Цалдӕр боны размӕ Алагиры районӕй Чехойты бинонтӕ бахъаст кодтой прокуратурӕмӕ, сӕ лӕппуйы сын полицейӕгтӕ фӕнадтой, зӕгъгӕ. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков уайтагъд бардзырд радта, цӕмӕй уыцы хъусынгӕнинаджы рӕстдзинад сбӕрӕг кӕной. Уӕдмӕ хабар апарахат социалон хызты. Адӕм знӕтӕй райдыдтой барады кусджыты ныхмӕ ӕртхъирӕн кӕнын. Фӕлӕ абон уыцы цау ӕнӕнхъӕлӕджы адарддӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хъуыддаг бынтон хуымӕтӕг нӕу. Цавӕр, уый та ныртӕккӕ базондзыстут. Къамыл зыны цӕфы фӕд. Ацы ӕвдисӕнимӕ лӕппуйы ныййарджытӕ бахъаст кодтой мидхъуыддӕгты министрады кусджытыл, фӕлӕ йӕ кадртӕм гӕсгӕ базонӕн нӕй, ӕцӕг у ӕви мӕнг уый. Уыцы хӕс уыд лабораторийыл. Мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков бадзырд радта хъуыддаг сбӕлвырд кӕнын, раиртасынӕй ӕмӕ рӕстдзинад сбӕрӕг кӕнын. Алагирмӕ ацыд министрады ӕдасдзинады службӕйы къорд. Йӕ уӕнгтӕ фембӕлдысты, цаумӕ исты бар чи дардта, уыдонимӕ се ппӕтимӕ дӕр. Пъӕлицӕйы кусджытӕ, дохтыртӕ, лӕппу йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ ныййарджытӕ. Се ппӕты дӕр сбӕрӕг кодтой полиграфыл. Ӕркастысты видеокамерӕйыл фыст ӕрмӕджытӕм дӕр. Сӕрмагонд къорды уӕнгтӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй лӕппуйӕ иунӕг хъаст дӕр нӕ уыд, цалынмӕ пъӕлицӕйы хайады уыдис, уӕдмӕ. Куы йӕ рауагътой, уӕд йӕ фӕндаг акодта Алагиры рынчындоныл. Хъаст кодта, йӕ астӕу риуыгуыдыр ӕмӕ йӕ зӕвӕттӕ кӕй рисынц, уымӕй. Дохтыртӕ йӕм ӕркастысты, лӕппуйы астӕуыл ӕцӕгӕйдӕр уыд цӕфы стыр фӕд. Завели его в Нӕ перевязочную, кусӕнуатмӕ йӕ бакодтам, йӕ дзаумӕттӕ йын раласын кодтам ӕмӕ дзы зынд цӕфы фӕд. Уыд йӕ фӕсонтыл галиуырдыгӕй, астӕумӕ хӕстӕг. Бӕстондӕр ӕм куы ркастыстӕм, уӕд ыл гыццыл фӕгуырысхо стӕм. Бӕстондӕр ӕм куы ркастыстӕм, уӕд ыл гыццыл фӕгуырысхо стӕм. Уыдтӕн мӕ терапевтимӕ ӕмӕ дзы ракуырдтон, цӕмӕй бӕмбӕг донгуыры туагӕй ныххуылыдз кӕна ӕмӕ йын йӕ цӕфмӕ базилӕм. Фӕлӕ йӕ куыддӕр ӕрсӕрфтам, афтӕ фӕд цыдӕр фӕци, бӕмбӕгыл та ахорыны фӕд баззад. Размеры, ну, формы. Мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд къорд цы ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кодта, уыдон ратдзысты слестгӕнӕн органтӕн. Кӕд ӕмӕ уыдон мидхъуыддӕгты министрады кусджыты аххосджынтыл банымайой, уӕд баййафдзысты карз ӕфхӕрд, байгом сыл кӕндзысты уголовон хъуыддаг. Кӕд ӕмӕ лӕппуйыл хахуыртӕ ныффыссынӕй ӕмӕ пъӕлицӕйӕгтӕ ӕнӕаххосӕй азымы дарынӕй фӕгуырысхо уой, уӕд Чехойы фыртыл байгом кӕндзысты уголовон хъуыддаг. Зыхъуаты Жанна, мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.